פֿון אײַער מיינונג, וועלכע אָרט האָט ייִדיש אין דער אַקאַדעמישער וועלט הײַנט? ס'האט א זייטיגע ארט, יא, און איך מיין אז דאס איז נישט אויסצומיידן, איז אידיש, אידיש וועט אלעמאל האבן א זייטיגע ארט. אבער מיר אידישיסטן דארפן פארשטיין אז א זייטיג ארט איז זייער א סטראטעגיש נוצליך ארט. אמאל האב איך געשריבן אן ארטיקל וואס איך האב געהאט דעם זכות ארויסצוגעבן אין א פעסטשריפט לכבוד מיין טייערע חבר'טע און קאלעגע רות ווייס. און אין דעם פעסטשריפט ארטיקל האב איך געשריבן וועגן מענדעלע און דער דיאלעקטיק פון אויפקלערונג. אז מ'קוקט אויף וואס טעאדאר אדארנא און מאקס הארכהיימער האבן געשריבן אין די דיאלעקטיק דער אויפקלערונג, און מ'ליינט וואס מענדעלע שרייבט וועגן מאדערניטעט. מענדעלע'ס קריטיק פון מאדערניטעט האט ער שוין אויסגעדריקט אין די אכצן זיבעציגער יארן, ווייל ער איז געווען אויף דער זייט, אויף דער פעריפעריע פון מאדערניטעט, און ער האט פון דער פעריפעריע געקענט זעהן וואס מאדערניטעט איז. ווען האבן אדארנא און הארכהיימער פארמולירט זייער קריטיק פון מאדערניטעט? ווען זיי זענען געווען אויף גלות אין לאס אנגעליס, ווען זיי האבן זיך געפונען אויף דער פעריפעריע. כדי צו פארשטייען מאדערניטעט דארף מען גייען צו דער פעריפעריע. אידיש איז אויף דער פעריפעריע, און דארטן קען מען זעהן די אייגענע באציאונג צו מאדערניטעט. און דערפאר שאץ איך אפ דאס די פעריפעראלע פאזיציע פון אידיש, ווייל די פעריפעריע פארבינדט אונז מיט אסאך אנדערע, פון מיליאנען אנדערע מענטשן איבער דער וועלט, און מער פון יענע מיליאנען זענען אינטערעסאנט ווי די מיליאנען וואס זענען אין צענטער. איז איך מיין אז דאס איז ווי מען דארף פארשטיין. אידיש איז אסאך וויכטיגער צו דער אידישער קולטור ווי ס'רוב אקאדעמיקער שאצן אפ היינט צו טאג, אבער אז איך זאל קענען איבעררעדן, איבערגעבן צו א סטודענט אז ניין, דאס איז א באהאלטענעם אוצר וואס איר וועט נישט באגעגענען אין אן אנדער קלאס, וואס איר וועט נישט באגעגענען דורך אן אנדערן וועג. אבער קוק וואס איר האט, אז איך זאל עפענען יענע טיר צו יענע סטודענט, דאס איז פארוואס איך טו וואס איך טו.